Киринчи Хилбэкки кыйылааҕа Алексей Уаровский. Бөлүпскэй дьарыктыыр диэн билбитим. Баранец, баранец, тохтоомо! Талаҕатан кээдэлээтэ. Страшно эбит ана. Камера баар буолла даҕаны киһигиэхпин хөп диэбит курдук. Кэбээйиттэн биир чаҕылхай уол тахыахтаах, ол эн буолуохтааххын диэн постоянно этэр этэ. Эттин бу уол тахыа диэн. Тоҕо мин тугу дакаас, мин былырыын уже дакаастаатаҕым дии. Быйыл образ, образтаах буолуоҕум. Жесткое шоу. Хас биирдии киһи харчытын туоххар мунньан, дьиэ туттаары, ремоннанаары уонна наконец-то соҕуруу дойдуну баран көрөөр. Эрээри бу сыалларга ситиһэргэ элбэх пай мэһэй баар. Табаарыһын төрөөбүт күнэ, ханнара шашлыкты барааһын кэлээһин, бартын эн атлас сарсын ытыахпыт дииллэр уонна тугу да ыыппаттар. Ол иһин мин билигин эһиэхэ харчыны хайдах мунньарга биир чоккай ньыманы этиэхпин баарым. Биһиги доҕотторбут кредитный потребительский кооператив Аргыс кредит, а бу кредит диэн тыттан наһаа куттанаман. Билин чугайда быһаарыам сэ. Аргыс кредит 2014 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта уонна Саха сирин иһигэр 10 филиаллаах. Икки үлэни нэһилиэнньэҕэ ыытар, онтон биһиги биирин туһунан сиһилии билсиэххэ. Эһиги харчыгытын 11 аҥаар бырыһыҥҥа 6 ыйтан саҕалаан уурдарыаххытын сөп. Холобура 500 тыһыынчаҕытын уурдардаххытына, 6 ыйынан онтукаат 528 тыһыынча 3 мөһөх бэһин 6 хоккой буолар. Онтон 1 миллион уурдардаххытына, онтукаат 1 миллион бэһин 6 тыһыынча 7 мөһөх 12 хоккой буолар. Чоккай бытар. Мин бүгүн уурдардахпына ровно алта ыйынан хаҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга миэхэ эбии харчы баар буолуоҕа. Онон мин бүгүн договор баттастым уонна махтал эһиэхэ. Спецназ ГРУ четко үҥкүлүүр НВК-ҕа ведущийдыы сылдьыбыта, елка головы, президентскэй елка кыттыылааҕа, Дыгын Анютун бүтэһик, 2000 сүүрбэкки сыллаах кыайыылааҕа Алексей Уаровский. У, кэсиэхэ оҕоло. Дьэ, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Хайдаххыный? Ата, дьартанан кэллим. Блин, төчөйбүн. Туох диye заряженный оҕуспут. Это он уһуктаҕа сылдьабын. Себет, ото мин билибинэн эн НВК НВК-ҕа үллээбитин дии ведущий быһыытынан. Төһөр үллээбитин интен? Ол аҕыйах кэм. Күһүн дыгын кэннэ киирбитим. Онно күһүҥҥэ дылы диэбит курдук аҕыйах кэмҥэ бэйэбин холонон көрбүтүм. Сөп, оччоҕуна камераттан олох куттамаххын вообще бу хайдах бааргынан, дьиҥ хайдаххынан да, били наһаа үтүө киһиннэн буолуохтун наһаа уруһуйдаммакка, уусунанаабакка. Дыгыны кыйдын, дыгын кэнниттэн олоҕун төһө олордоне? Онтон туох арый туох оҕус эппиэтинэстээх оҕус буолан хаалла эмискэ. Холобура туох ойун өттүгэр бэйэм спорт тус олоҕум да өттүбэр бэйэм спортпар даҕаны дьарыкпар даҕаны сыһыаным олох эмискэ уларыйаалла холобура. Маннык диэн хайыхачоона бу 2022 сылла эн былырыын кайаҕын ровно биир сыл буолла почти кыйбытын уонна этиэннэ үс саамай уларыйыы бу үс бу биир сыл иһигэр туох буолан Үс саамай уларыйыы диэ. Онтон туох буолла? Медийность эбиллэр. Туох диэхэ? Марын эппиккин эппиэтинэһэ киллэриэхэ. Эппиэтинэһэ киллэриэхэ. Оннуттан туох буолла? Бэрээдэк көннөҕө дьэ. Тутатына дьэ. Бу үс хатыҥҥа киирэн баран тугу эмит чувствуйдаатына? Чувствуйдаан була энергиятын, сразу күрэхтэһии тыынын иин хадьарамнык кыракый долгуйуу ыраахтан хааман кэллибит де көстөрөгөр иин оҕоҕой. Тренербит этээччи дьэ Иван Прокопьевич үс хатыҥ түһүлгэлэрэ бээлэрэ туспа иччилээх, тыыннаах диэн. Ол иһин хадьарамнык туох оҕустук кыһаннаабын. Мээнэ били киирдим таххын буолат, киирдим таҕыстым буотах. Арыйым маннык Дорооболоһон. Дорооболоһон, кэпсэтэ иниин курдук. Онно 19-ка манна кытынна этэ? 19-ка манна. Онно киирэ туран төһө долгуйбуккуна? Онно чэйин наһаа долгуйбатаҕым, тоҕо этэр, бile туох буоллаҕым дьэ. Дебютант. Дебютант уонна хадер куттаммат этим. Хин бир киисэбин уонна туох диэн. Тон опыт ыла хин бир отон до конца ем буолла. Наһаа долгуйбатаҕым. Былырыын жестко долгуйбутум, холобура уже. Былырыыҥҥы киссим олох. Барыта долгуйуо этэ. Оҕо ааскарытам. Хайдах оҕо тигини? Оҕо саһан ханна булбутай? Кэбээйигэ дойдубар Мастаах диэн дэриэбинэҕэ улааппытым. Онно уже барыта аастаҕа оҕо саһам. Холобур, билбэт киһиэхэ Мастаахха тугу гына барыахха үһү? Мастаахха дьэ. Эн дэриэбинэҕэ. Дьырта да барыахха диэн. Мастаахха элбэх буллаах. Наһаа киһиргээбэппин даҕаны, так булдунан баайынан үчүгэй холобура. Бултуохха сөп, айылҕата даҕаны, тукулааны Тукулааннар бааллар ини. Баар күллэрэ олох күллэрэ эбээт олох туох буолла пляж буолла. Тоҕо биир эмит өйдүүн да туохтан эрэ күүскэ мөҕүллэ сылдьыбыккын баар сүрэх бааһа курдук биир эмит өйдөбүл хаалар диһин бир оҕо туох баар оннук элбэх буолла биир маннык наһаа жесткий буолбакка эрэ иһин өйгө киирбит холатта эбээбит тук көтөрбүт өйдүүбүт эбээм талахтааҕы кэрэтэрин ону туохха эрэ хайаабытыгар уойбун тукотон хаалбыппыт Мээнэ ону эбээбит маннык эккирэтэ сылдьан ыраахтан көрө-көрө куотан иһэбит. Ханна эрэ баран кимниин эрэ кэпсэтэбит, оонньуубут, кэлэн иһэр буола куотабыт, оннук өр баайы кэрэппит эбит. Онтон бүтэһигэр иһин биир онно же тиийэбит бу дьиэбитигэр. Онно дьэ эбээбит талаҕатан кээдэлээтэ чаҕыстык. Ол кэнниттэн атаҕын хайдыбыта буолата. Буолуон сөп Куотааһыннар кэнниттэн дии. Онтон бииргэ төрөөбүт хаскытый? Бииргэ төрөөбүт иккиэбит, эдьиийдээхпин. Бэйэбиттэн үс сыл улахан. Онтон үлэлиир ыал. Онтон спорт, спортсмен этэ. Оттон билигин уже дьарыктаммат. Кыратык ото туох курдук кэпсээтэ ким? Алексей Уваровский. Эдьиий улаатан мин билэрбинэн Саха Республикатын атах оонньуутун спордун маастара итиэннэ Саха многоборьетын спортун маастарын эмиэ толордоҕо дии. Тэбис-тэҥгит. Тэбис-тэҥбит. Били кыргыттарга кыраҥардарга дыгын оонньуута диэн баара олар эмиэ киирсэр ба. Нук курдуга. Төһө этиһэр охуһар тиити эдьиигинэ? Онтон туох курдуктарбыт бile. Холобур таптастахпытына ынырык күүстээх биһиэнэ холобур. Брат эдьиий быһыытынан эдьиийим атаахтатар миигин. Ну этистэхпитинэ олох туох курдук. Коска уонна ити Том и курдук. Кими коската? Коскататтан арааһынай баһа мин да буолан хаалааччым. Ороҕор эдьиийим. Аны ылбыт инник те. Эдьиийим кутуйах эй крыса мин тугум коска дьэ. Олох этистахпын оннук ытырсыы буолар. Оҕо дьон дыгыны дыгыны көрөр этин да? Оҕо дьон көрөр этим. Наһаа кыра эрдэхпиттэн буотах. Но кыра эрдэхпинэ билэр этим. Уйбаан Бүрүскэйдээҕи олох күүстээх дьоннор иин Бile туох ыйын телевизорга ыйын көстөллөр аҕай этэ дьэ биир. Онтон уже дыгын-дыгын диэммин арый подросток ааспары билбитим дьэ. Тугун хаамай сөбүлээбиккин дыгыны көрөргө? Дыгыны көрө барантан тугун булла? Кайбыт киһи били массына үһэ олорор инньэ. Оо, киһи кайда массына кайда инньэн. Оны хадьара билэр этим. Бүтэһигэр мыннык. Онно ханнык кэмҥэ дыгыҥҥа кытта ыкпын баарар дии санаа киирбитэ? Онтон эрдэ эмиэ ол бастыгым көрөөт даҕаны уже ол кэмнэргэ дьартанаһа дьабын буолла холобур барытынан. Онтон ону көрөн бараммын ити Артем Барданяннаах айын кытталларыгар ол кинилэр онно эдэрдэр ол хүрбэлээх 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 уолаттар булла. Ону көрөн бараммын бу эдэр уолаттар инньэн хайдара иччэ истэн барыта бу эдэр уолаттар хүрбэ хастаах инньэн Артему көрөн барам хайдара хөхпүтүм аҕай хаамай кыра инньэ онно булчуҥнара олох тыгылыы сылдьар кы маннык буолуохха эбит инньэ этим онтон хайыыр этим Там бу уолаттар курдук буолуохтаахпын диэммин иһин биир испэр баҕарар этим. Онтон убайым кыттар буолла ол кэмнэргэ иһин. Тренерим ити Иванов Николай. Кини эмиэ онтон спортка тон осынан кини сыһардаах ол иһин кинини онтон холобур оҥостоон иһин иһин биир дыгыҥҥа кыттыахтаахпын диэммин уже бэйэбэр туох курдук задача курдук буотах биле иһин биир буолуохтааҕын курдук уже турбут этэ. Ата ким Николай Иванов кэпсиир этэ да дыгын диэн маннык, дыгын диэн аннык. Кэпсээн буолла. Сүүрүүтэ маннык. Короче, ыарахан олох. Хэрии курдук диэн биир уже эрдэттэн билэр этим. Холобур, мээнэ дыгыҥҥа кэллин даҕаны имэрийсэ сылдьыбаккын диэн уже эрдэттэн эмиэ билэр этим. Психологически олох эрдэттэн настройкаланан. Оттон кистээбэппин мин Бардыйааны холобур тохтук хайыр этим. Артем бэйэтэ да билэрин кэпсээбитим. По-любому маннык буолуохтаахпын диэн мин олох хайыр этим бэйэбэр. Сыл-сылык Курдук. Иһин биир биле киһи киһи биир киһиэхэ биле кыра оҕо дьон таҥнаһа тыгын буолла. Оннук курдук. Мин аҕам культура үлэһитэ холобур. Бэйэтэ ансаамбыллаах хайдам диэн. Ол ансаамбылга биһиги ынырык элбэх уол буоламмыт үҥкүүлүүр этибит чисто уолаттар эрэ ансаамбыллара диэн этэ. Ити үҥкүү эмиэ элбэҕи биэрдэ дьаһаныыбын тоҕо диэтэр. Хайдах эрэ кыра эрдэхпиттэн музыкаҕа ынырык чугаспын үҥкүүлээн аҕам олох дьиэбит маннык музыка наар диэн турарын өйдүүбүн. Онтон телевизор көрө-көрө брейктаан, үҥкүүлээн, аҕам үҥкүүлэтэр этэ. Хоһоон эттэрин ыллатан. Та эмиэ маннык камераҕа угурдук. Аҕам камера тута сылдьар онно. Тугу сатыыргын көрдөр, киһиргэтэр эт. Ол иһин ол иһин камераҕа камераттан иһин куттаммаппын диэн ханна эрэ эппитим былырыын эмиэ. Камера баар буолла даҕаны киһиргиэхпин сөп диэбит курдук. Онтон кыра дьиҥин ким буолуоххун баҕарар тиини? Онтон баҕарнайдыахпын да баҕарар этим. Тэтинник онтон онно дьону быһыахпын баҕарар этим олох кырадахпыттан. Спасателлыахпын холобура. Дьону быыһыыр диэн били хорсун быһыы диэммин ынырык хайыр этим. Но там билигин баҕарбаппын. А то дьону быһыахпын баҕарабын, конечно. Но инник үлэ киириэхпин баҕарбаппын чэйин. Сөп. Онтон оскуолаҕа бүтэрдин уонна студенчество чааһан. Оскуоланы бүтэрэн бараммын туохха киирбитим? ЮПК диэн юридический полицейский колледж туким диэн. Инник киирэн бараммын үөрэнэ сылдьаммын эмиэ сөбүлээбэтим, миэнэн буотаҕа эбит диэммин. Онно үрдүк үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диэн мин хайаатым. Оннук ча ынырык туох буолаалла. Буккуллуу буккуллуннум аҕай онно оннук дьоммун алҕас армияҕа бара хааллым. Алҕас. Ханна алҕас диэн? Короче, оннук этэ. Ти үөрэхпин бараҕабын диэн буолбута. Үөрэхпин бараҕар бile туох биэрэлэр дьэ. Академ. Э, туох Чатин туруттараан баралар. Обходной лист. Бу обходной лист. Оннук ыллым онно барытыгар туттан военкомат хаалла. Ону военкомакка тиийэн бараммын. Ону сорору үөрэхпин бараҕан эрэбин, типа, атын үөрэххэ киирэбин диэтим. Ону э сөп туох диэтилэр. Албынна эстилэр быһылаах короче. Медосмотр аас онно кэлээр баттыахпыт диэтилэр. Аатыр медосмотр түргэн баайдык аастым, ким да суох этэ. Аастым онно олордум, онно хайа кыыстаах уол бааллар этэ эдэр. Олордулар онно тур диэтилэр, хаарскаҕа түһэрдилэр. Асын алты чааска кэлэҕин кэлбэтэххинэ полиция ыйын ыла илдьэ кэлиэ диэтилэр. Ону соһуйан хааллым. Мен зато мин үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диэн диэтим. Атын үөрэххэ, үрдүк үөрэххэ киирээри дьон. Суох уже бүтта баран кэлиэх. Э, аны хаамай абалааҕа ньам туох этэ. Мен истэн олорон булла. Ол хайыбыты иэнилэр. Ыытабыт буолла дииллэр иичэ. Инник истэр этип тоҕора. Ну сыыс дьүүппүн. Ата мин истэрбин оннук этэ. Ыытан кэбиэххэ дииллэр. Уну тур диэн баранар ол хаарскаҕа дьоно маһассыҥ кэлэҕин диэтэхтэрэ. Онно ийэм иин баар аны. Унаҕас саастаахпын иин булла. Соһуйан куттанан хааллым хаддьара армия диэбиттэригэр. Ну, ийэбэр этэбин бу тиийэн бараммын. Хасан армияҕа барар буоллум диэн. Итэҕэйбэтэҕэ, конечно. Хаддан оннук буолуо диэн. Та армияҕа баран эрэбин диэн көрдөрдүм ийэм барытын. Оны ийэм ийэм ытаата инчэ. Ийэбин аһанабын тоҕор билин. А так Ну, да, оннук була. Даже табаарыстарбын да көрсүөххэ хаалбытым. Бір настроением суох буолла. Кимнин да көрсүөхпүн баҕарбаппын. Быар кустамматыбыт. Хасынаар биэ бараары дьэр оҕо. Онуттан бардаам дьэ. Страшно эбит ана. Хүрбэ биир сыллаахха олох түһэ ата түһүөм да хатаан хатаан хатамматаҕым короче ол кэмнэргэ Дыгыҥҥа даҕаны киирбэтэҕим Манчаарыга даҕаны хотторбутум республиканы да ылбатаҕым диэбит курдук ол ынырыктык биэрбитэ аныска ылыгар былырыыҥҥы ылга Руска бараммын абараммын олох түүн үскэ табаарыспын кытта манна кэлэ сылдьыбыппыт үс хатыҥҥа Анараа аренаҕа бастаан киирбиппит. Онно, онно киирэн баран били, били бастаан киириигэ, Дыгыҥҥа киириигэ ону сүүрэн киирэҕин дьэ. Олох абараммын эһиил хайаан да манна кэлиэҕим диэммин онно сүүрэн киирбитим. Онно сүүрэн киирэн бараммын олох бастыгы турар киһииригэр туран бараммын. Онно тураммын мечтайдыыбын ба. Олох эһиил хайаан да манна кэлиэҕим. Аттыбар Егор Филиппов турар үһү диэммин оннук хайаабытым оттон бэйэбэр итэҕэппитим оннуттан. Ыстанан көрбүтүм, сүүрэн көрбүтүм. Былырын Дыгыҥҥа киирэригэр туох санаабыккыный маннык бастакы миэстэһин киси санаатын эбэтэр үс иһэр олорор дуу Ойун хадара жестко эрэнэр этим бастыырыгар. Эрдэттэн уже хэрийэр этим хадара. Быйыл баҕас уже хайыбыт уонна дойдутугар сытар этэ. Оттон мин билэбин Ыртаахай сбора ааспыта мин киниэхэ бара сылдьыбытым. Хадах дьарыктанар иним барытын көрбүтүм. Башы жесткай программанан манна дьарыктана сылдьарын көрөммүн, Коля дьарыктыы сылдьарын көрөммүн Нырты хайаабытым уонна бу киһи олох заряженный уже быйыл по-любому уже бастыгдыы сылдьар диэн чувствуйдаабытым. Барыта биллибит этэ. Ыйааһына туга хапсаайыгар эмиин олох тулуппатаҕын. Дьэ бу киһи олох ол бардаҕым дьэ. Онтон уже куруук эрийэммин киһибин бile психологически хайыыбын көстөөччүбүт. Киһим хывайар иим бу. Хывайан куоракка кэлиэн баҕараар иин диэбит. Киримэ дьарыктан хайа, кыра хаалла тууй-тууй диэн. Ыкынан вообще кэлбити атыыр буолаабыт. Бар бар бар. Жесткий буолаабыт. Хайда астаны армия? Армиям олох үчүгэй була. Кэмсиммэппин. Барбыппыттан олох буолуохтааҕын курдук. Мин уже бэлэмҥэ тиийдэҕим тиийбиппэр олох убайдар барын оҥорбуттар этэ. Мин хаамай кыралар этим онно. Оны тиийбиппэр состав иһин дьиикэй этэ олох. Абытакай состав этэ олох хайдах инник инник составтаах оннук туох призыв дьыбыта дуоһуоҕу дьаһаныгын билиэн. Спортсменнар да? Барыта спортсменнар ИФКИС выпускниктара инде курдук. Холобур кимнээх балар дын? Те Болтунов Баня Харбаев, эти мастер бар эти, Харбаев Джулус, эти Дмитриев Давыд, Брин Семенов Никита, эти тустуук. Это жесткий уоттар это бары биддилаан нааны. Хабен хабен эптааҕы мол ичкай. Барыта инник спортсмен. Холобур армия туһалаах дьаныгын билигин олоххо? Туһалаах дьаныгын биэритинэн. То, конечно, биир сылы үһү буолла. Но хим бир надо армия. Армия хажуата хуоттар тохтяныгын. Ну, тохто янааппын. Тохто янааппын ба. Доруобуйан эппиттиир уоннаттан баҕалаах булаххана баран кэлэҕин бу. Миигин курдук абынан абынан илдьэ барып булахтарнаттан достойно дьаргар этиэхам ба. Аннык ба. Ата билигин билигин ханна хайдах буола жааны холор үөрэх үлэ чааһыгар? Спонсордар хайыллар үс спонсордаахпын. Оттон биирдэстэрэ Алита Акова буолар. Кинилэр миигин билигин оттон быйыл былырыын былырыыҥҥыттан хайыы дьабыт, үлэлэһэ дьабыт. Мин кинилэри кинилэр миэхэ оттон спорт пиппын иһин хааччыйан бардым биэрэллэр. Быйыл эмиэ оннук же. Онуттан кинилэр оттон уу доставкалыыллар иһин ол быһыынан оттон миэхэ уум иһин барыта пока босхо кэлэ турар зато плюс по бытта. Ой, Онуттан спорт пиппын иһин барытын хааччыйаллар. Бу Алексей Уваровский биир ый комфортнуларыгар хас тыһыынча наадары? Айка ону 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 быһа халаан. Так мен оннук айылаах туха да бараабаппына. Аһыыр аспар наада миэхэ. Аһыыр аспар наада эбит аа. Аһыыр аһа миэхэ туох булла? Эт. Эт булла. Эт балык. Ону кабыдын онтон бултаан алтаан кыстыыбыт булла. Оча биирдэ баран чокко бултаатаххына Оннук курдук. Рис, рис, макарон. Ылааҥҥа. Былырыҥҥы дыгынтан хаамай тугуйдаан хаалбыккыный? Былырыҥҥы дыгынтан хаамай туох буолла? Киирии. Манна киириибин. Онно туох это? Олох ажиотаж жесткай это хаддера ханаабар. Туга атмосферата олох түүл курдук буолаабыта. Үүрэн киирбитим де. Онтон хаамай бүтэһигэр кыайыым буолла. Таас дьааҥ кэннэ. Үчүгэй чувство этэ. Оннугабын өссө хатылыахпын, билиэхпин наһаа баҕарабын. Наконец-то туолла. Ийэм эмиэ ынырыктык хайаабыта. Олох баҕа санааҕын толордун диэн ынырыктык үөрбүтэ дьоннорум. Онна туох диэн хан өйдөөн көрбүтүм. Мин холуур былаана эн таххаргар кураж быһыытын өттө шоу таххыбытын һэ били биир биирдэстэрэ этэ дии шоу таххылаах уота бар хоротто ким эрэ били симик баай таххар ким эрэ олохтору маннык ыҥыр-ыҥыр атаххар дии дьонтон күүс ылала. Онно тахыстыгыт, ыстаныыбыт, бастыы көрүммүт ыстаныы буолла. Онно ыстаныыга бастаан бараҥҥын дьайан чувство бэстин быһалааччы Уже хайаадым. Онно уже туох арылла аллаҕым дьолох испиттэн эмиэ сразу. Уже уверенность бастыы көрөн ынырык уверенность берер холобур. Киһи дальше кыттаргар бастакы күн то есть. Оннотон хайдах хаҕалыгын даҕаны ону уже түмүктүөхтээххин диэн наар бэбэр бар. Холобур оннотон орох хайыыллар дьэ этэллэр дьэ наһаа бастыҥ энергиятын наһаа бараата диэн наһаа хайыыр диэн оннук бодох буолла холобур. Оннук же оннук тэтимнээх иккис күнгэр эмиэ кэлэҕин холобур спокойно кэлэҕин оххун оттон оххун ылан бараҥҥын эмиэ оттон дальше главное оххор эмоциян тутунуоххун наада буолла. Онтон туох чааныгыный бэйэн холо Егор Филиппов былырыын кыттыбыта буоллар хаттын уларыйытара. Уларыйан булла. Бир Егор хайдах күстээҕин билэбит була биһи. Тугунан даже тугунан атын булар бу. Психология өттүнэн бир инник чемпион баара. Онтон хин бир Егору кытта кисиэхпин баарабын. Билигин уже туох оҕуспун. Оттон увереннай оҕуспун онно туох. То барыта уже бэлэм курдук. Онтон маннык дьоммун Егордун кисиэхпин баарым хаддары Егор Егор биир биир күрэхтиигэ кисиэхпин баарым диэн. Компания по производству одежды Т-Team сообщает о приеме коллективных заявок любой сложности. Единственный в Якутии цех полного цикла реализует любые ваши задумки, начиная от макета до готового изделия. Заявки принимаются по адресу город Якутск, улица Лермонтова, 49. Т-Team. Сделано в Якутии. Онтон Дыгын оонньуутугар хайдах огуй кэллибитий? Дыгын оонньуутугар оттон ол ол кэнниттэн Манчаарыны инкайма манна кэллэҕим уже студенныыр. Онно дьоммун бастыыбын көрөбүн уолаттара. Артем Бардыняннааҕы бастыыбын онон илэ харахпынан. Онно кэлэн бараммын юноска кэлбитим эдьиийдэрбин кытта. Эдьиийдэрим этэллэр буоллаа. Ичи дьаллар Дыгын уолаттара диэн. Ону көрдүм. Артем Бардынян баар этэ. Онно Миронов Кеш иин баар этэ. Тыҥыннаан баран дьарыта дии. Онно Артем Бардыня аттынан аас-таас буолбутум. Угуохпуна тыллаатаабыт. Онно, конечно, кыра этим. Но наһаа кырата оһоҕо эппин диэммин үөрбүтүм аҕай. Кисиэхпин сөп быһыылаах диэммин. Ты кыра дахпыттан буолла. Убайым наар этэр этэ. Дыгыҥҥы тыахтааххын диэн иһин бииринник сыал турар этэ. Кэбээйиттэн биир чаҕылхай уол тахыахтаах, ол эн буолуохтааххын диэн постоянно этэр этэ. Ол тоҕо эрэ төбөбөр хаалан хаалбыт. Ото биир күн оннук диэбитин конкретно ойдоон хаалбыппын. Бастаан маннык гынар этэ кини. Бэйэтигэр бэйэтэ дьартанан көрөр. Онтон эбиллибит маннык үчүгэй буоллаҕына диэн оннугатын миэхэ биэрэр этэ. Онон дьарыктыыр этэ. Оннук хайыыр этэ, система оҥорор этэ. Билигин ол системабыт дьэ хайыыр бэйэтин көрдөрө Онтон уже ити мин системабынан оҕолору дьарыктыыр кини. Онно те уже биир оҕото таҕыста дии Артем Дьяконов. Но уже дыгынга кэллэ дии Будущее наступило диэн курдук. Уже Аһара түргэнник. Мин чэйнэ ити уолаттара өссө киһилынан киирэхтэрэ дьаһан эрэтим. Бэйэм кытта тэҥниибин, мин киниэхэ саастыы дьоммун хайдах этимини диэммин. Артем кыратык иһин биир үөһээ сылдьар эбит. Онон система үчүгэй эбит. Онтон кыһаллабыт, Колялыын иһин биир, то мин эмиэ кэнники бүтэр кэммэр иһин биир көмөлөһүөм дьуойбар. Ким эрэ дьарыктах, оҕолоро дьарыктаан иһиэхпит диэн таххан иһиэхтэрэ мастаахтан үчүгэй уолаттар. Дэриня бу кыйдын кыйаттан харазы дойдулаабытын эбэтэр манна хаалат Ох, хана жылга барбатаҕым дьэ. Сыа иһин сыстарбыппын. Харазы барыахтаах этим. Там хатамматаҕа. Кыһын биирдэ барбытым. Хайдах көрүстэр дьоно? Ой, үөрүү-көтүү буолла. Дойдум дьоно куруутун үөрэллэр кыайыыбыттан. Бэйэм туспа онно фанаттардаахпын. Олох кырадахпыттан үөрэр. Эппитим дии бу уол тахыа диэн диэбит курдук элбэх буолла. Кырадахпыттан олох. Онно төһө долгуйааны күрэхтэһиигэ холор дьон кэллэхтэринэ? Ол иһин мин ийэлээх аҕам маннык көрөллөрүн хайаабаппын хатаан. Оттон кэлимэҥ билэллэр кырадахпыттан. Ин кэлбэттэр күрэхтэһэрбэр. Аҕам көрөөччү, конечно, но ийэм олох көрбөт. Олох ыраҕана. Чэдьиим баар буолааччы. Онно хайдах хайдах гынан куражка киирээни? Куражка киириэм онтон туох буолла? Барыта бэйэбиттэн тахсар. Холобур, дьон да оһох буоллун. Холобур, камера баар буолла даҕаны кураж иһин биир бэйэм киирсэрбэр оннук настройка оннук иһин биир киллэрэбин бэйэм турукпар. Ато турукка киирээһиҥҥэ холобура дьоҥҥо арааһынай арааһынай баар буолар дии. Ким эрэ били сөбүлээбэт дьонун ханыыр, ким эрэ хаһан эрэ хотторбутун хайаабытын ханыыр. Эйиэхэ били маннык Кыайарбын ханыыбын буолла, кыайарбын холобура. Ол уже эрдэттэн оҥоһуллар холобур дьартана сылдьарбыттан саҕалаан уже манна киирэрбэр уже турукка киириэхтээхпин. Холобур, ол бастакы аренаҕа били киллэрэллэрэ үчүгэй баайы дии, били бэйэни билиһиннэрэн. Ол кэмҥэ уже олох ынырыктык арыллабын санаабар. Былырыын олох көтө аалбытым дии. Олох ханна киирбиппин да өйдөөбөппүн диэн курдук. Секрет тоха әрине. Турукка киирээһин секрета кэбээлэр спортсменнарын гене. Та биһи туох тяныыбын Болельщиктары сөбүлүүр быһыылаах. Дьон көрөрүн, внимание буолуо да хайдах этиэххэ эбит. Дьон төһөнөн эйиэхэ ыалдьар холобура күүс киирэр курдук бу. Оттон сценаҕа сылдьааччы да бэйэн туспа холобур били концерт буолун ыры ыры ыллаан үҥкүлээн. Ээ элбэхтэ бу. Ыраат ыллааччым даҕаны, оҕо сылдьан үҥкүлээччим даҕаны, хомустааччым даҕаны элбэх. Табаҕар секрет эмне хатара буолуо? Буолуо, кырдьык ити туохха выступайдыктан буолуо. А так адьаххайын үҥкүлүүр этэ киһи. Тигинэн үҥкүүгэ киирбит уолбар атын буолуо этэ. Бар үҥкүүгэ да хайдыа этэ так. Оннук көрөбүн ба. Онно манна дискотека аан ыттын үҥкүлүүр олох. Таһаччыты үҥкүлүүр. Поставлена хамсыылар да. Хамсыылар олох поставлена. Спорт уонна туох чэйнэ үҥкүүт буолуохпун баҕарар этим. Хип-хоп эйин диэбит курдук. Ити кимнээх ломуттаах курдук. Чэйнэ этэбин. Инник. Тоҕо диэтэр кыра дахпиттан инник өттүгэр жестко чугаспын брейк, хип-хоп бааппын. Но ханыыр этим. Иккиэннэрин маннык хатаан дьаһдьыам да диэммин. Конечно, дьаһдьыахпын сөп этэ, но бииригэр выложить гыныахпын наада диэммин. Ол уже эрдэ быһаармыт эбиппин. Бу бэһис класска быһаармыт эбиппин. Да. Уонна вообще манна куоракка кэлэммин заводтарга киириэхпин баҕарар этим. Отбор ааһан. Но иһин биир дыгын сүрэхпэр баар этэ спорт. Просто бу Леха үҥкүлүүрүн көрбүтүм Хуайбаҕа. Биир товарищ была шафердаабыта онно онно көрөн бараммын ынырык көхпүтүм. Бу бу тутай. Хайдаах киһи эппитэ диэммин онно эппитим. Еще вайда үҥкүлүүр. Оннотон оччо дыгын кэнниттэн баҕар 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 да онон хайыххын хаппа. Үҥкүү буолуоххун хаппа Чисто для себя холобур. Для себя, конечно. Баҕалаах баҕалаах булахалата. Оҥорон иһэм бу. Оччоҕуна күн аайы дьаанда өтөр неделя холор алты күн ду бес күн ду. Күн аайы буоллаҕа. Это баскыһынньара отдых. Тонна эмиэ барыта аннык туохтаах арахсар. Холобур, хорох кэмҥэ суббота воскресенье отдых буолааччы. Там исигэр киирдэххэ туга элбэх баайы. Тохоос дыгыннартан ыйыттаххына дьарык темата кэлэттэн уотур чумпурааллар бары кистэлэн хоста. Тан кистэлэҥ баа буолла. Хас биирдии уол бэйэтэ туспа тохтоох буолла, подходтаах. Онтон хин биир интэриэһинэй буолуо холобур атын спортсменнарга. Ол иһин кистииллэр буолла типа тугу дьарыктаналлар. Николай Ивановтан уонна Иван Прокопьевич Бүлүүскэтин уратыса кимнээн дьарыктылар? Тон хапсаайбар уолаттарым элбэхтэр. Владислав Лепчиктаах, Ивановстаах иһин. Та табаарыстарым бары хапсаайдылар диэбит курдук. Онон хапсаайбар эмиэ онтон тугум элбэх арсеналым диэбит курдук. Онтон мас тардыытыгар эмиэ уолаттарым мас тардыыктар бааллар. Билигин Захаров Васялыын сылдьабыт. Онтон кыракый аньыҥ араас нюанстарга үөрэтэр. Онтон миэхэ элбэх тиийбэт буолла. Онтон имбиэринньик көмөлөрө плюс буолла миэхэ. Башы уруккаттан кинини нар хапсаайга үөрэтэ хас дьарыкпыт аайы ошибкатын көннөрөн хайаан. Тубунда бэйэтэ даҕаны талааннаах этэ хапсаайыттар. Дьиҥинэ мастер буолуох киһи этэ. Тэбис тэҥҥэ тустар биини кытта уонна даже баһыйар даҕаны диэххэ Уже токкуйдууру да хайдыбыт, хайаабыт. Тэҥҥэ, короче, мастер уровень дьэритиги хапсаайа. Мин көрдөхпөтөн эн байды кисер ди, Леха. Яһанаачын да бэйэн торотон көрдөхө. Тын яһанаачым кынан баан кини ме бэйдэ стиллэҕинне туспа хауски. Мена Тын куда кем биле маннык хамнаамы тустабыт те. Но кини приемнара атын оҕустар. Менен но турарын беребит кини хамия шобадик. Туһанар. Тон кэлин токкудур буубут шобадик. Мин ол оскуоланы бүтэрэн бараммын манна кэлэн бараммын уже хайаатаҕым дьэ Боотур кулууп баарын диэн билбитим. Хантан эрэ истибитим аа Бөлүбүскэй дьарыктыыр диэн билбитим. Но убайым хөп киниэхэ киир диэбитэ. Ону мин нөмерин булуохпун наада буолбута. Егор Филиппов ол аана эдьиийдэрбин дьарыктыыр этэ ити хайаналааҕы. Ону кинилэргэ этэбин миэхэ Иван Белевскэй номера наада диэммин. Ону кинилэр Егортан ылбыттара, Оны миэхэ биэрэллэр буллаа. Оны мин WhatsApp-ка хоруйбутум. Эрийбэтэҕим куттанар. WhatsApp-ны сустаабытым. Мин мин Алексей Уваровскай диэбин диэбитим. Хаҥа үөрэнэ кэллим диэбитим. Атах оонньуутугар спорт маастарабын, эйиэхэ дьарыктаныахпын баҕарабын диэбитим. Оҕолорго многоборьеҕа чемпиоммун диэммин эттэҕим диэ туох достижениебын. Хөп, кэлээр диэбитим атын маннык чыгалаҕа маннык кэлээр диэбит. Аны тиийэммин көрсүбүтүм модуҥҥа. Хайда кэсэтэ, хайда этин маннык ким бир кумир кудук по Манишка, манишка бар это. Манишка көрсүбүппүт. Улахан баайа, унур улахан. Тон көрөн бараммын, туот улахана иньанаабытым, чэйинэ. Улахан баайыбытта. Маннык дьоннор ол ата анараа уолаттар бары манныктар эбит дуу диэн Но ол дорооболоһон билсэн көрсөн киниэхэ то кини эмиэ элбэҕи оҥордох этим миэхэ биир. Этэр это дыгынныаҕын оттон үчүгэй диэн потенциал баар главное бэйэҕиттэн тулуктаах диэн эппитэ оттон никтиэбит оттон инник улахан киһи эппитэ миэхэ ынырык уверенный бу заряженный уолга. Куйбаан Бүлүүскэй холобура туох этэй кэлэн били анарда сэйэ секундаанны турара бу уонна ынырык биэрэр да ынырык буоллаа Олох кини хаһыытын, бile киисэ дьаҥын кини хаҥарарын иһин биир истэҕин. Дьон баҕа хаһыытыгар «Баранец, баранец, тохтоомо!» Иһин биир кэлэн түһэр. Кастыын. Тоҕустан дьарыктанабын. Аҕыстан тоҕустан хаска дылы, эбиэккэ дылы. Оннуттан сынньанан утуйан бараммын киэһэ алтаттан эмиэ хойукка уоҥҥа иһин дылы дьарыктанабын. Ата хасса да турарын хайдай? Ыарахан буоллаа дьэ. Хасса да дьарыктана бара ынырык туох буолааччы. Олох. Отон ханнык эрэ кэмнэргэ оннук буолар. Ынырык туох ыарахан оннуттан ментально психологически жестко баттыыр. Олох сүрэҕэлдьээн хаалаҕын ис-искиттэн. Тух тугу ордунуону, тухха нааданы миэхэ диэн санаалар иһин кэлэн ылаллар. Но онтон тугу наһадьыргын иһин биир искэр билэҕин буоллаҕа дии. Ол иһин онтон через не могу таххаҥҥын иһин биир баран үлэҕин. Онно ол хасыр да оннук через не могу кэлэҕин, дьарыктанаҕын, онно дьарыгын ситиһиилээхтик аастаҕына эн олох бэйэҕэр олох икки төгүл өссө таххан биэрэҕин. Бэйэҕэр ынырык уверенность киирэр. Быйыл образ, образтаах буолуо, обраһа Мариятын буолуо. Барыта онтон эрдэттэн буолла. Ато мотивация быһыытынан өссө холур туора киинэттэн да туохтан да буолаҕыный? Мотивация ынырык элбэх иртан холобур ким хайдах ылынартан буоллаҕа дьэ. Мин бэйэм мотивацияны ынырык туох чэпчэкитик ылынабын. Любой то. Холобур ырыа истэ сатаммын саныыбын уонна жестко заряд киирэр. Киинэттэн оннук же киинэни көрөммүн о хаддьар оннук ыстакалаан киирэммин даже оннук оонньуу компьютерга иһин хороҕор оонньооччубун оонньуу олороммун ордаттар ии баар оонньуу олороммун иһин кыайа иһин бараммын олох олох улаханы кыайбыт курдук оннукка иһин барытыгар заряд киирэн иһэр все бай Ата аниме көрөөччүн да аниме көрөн бо ата хаамай тугум туох буолла Наруто буолла ол олох эмиэ бу дыгыҥҥа эмиэ суолталаах дии аниме ол Наруто туга онтон мээнэ мультик буотах эбит Мин кыра дьоммун мээнэ көрөр этим, охсуһалларын мээнэ олох быһыыта. Онтон улаатан баран көрөн бараммын олох ис иһигэр киирэн, ис хоһоонун өйдөөн, үчүгэйдик дьайбыта. Мээнэ уотах буолла. Наруто, Наруто жике киевла. Быйылгы дыгыҥын явно туох хоос тигэ хаамы интрига, хаамы биллибэт, инитэ кэнтэ биллибэт дыгын буолар баҕара. Оннук курдук холобур кимнээх киирдилэр дьэ билтээсэ билин черный лошадкалар иһин бир барыта үчүгэй буолта холобур көрүҥ аайы олох чаҕылхай баайа дьоннор бааллар эбит диэн хайыы кыратык соһуйа дьон. Маннык дупулачы аччык диэн бар дии олох били бастаабатах киһи ол киһи уллаҕына олох тугу да өтөрөр хоох хайда баарынан башы киисэрди онно уллаҕына номно ааттаах уоллаах киһи бар былырыҥлаах дьыт онно хайда төһө улахан эппиэтинэстээх дыгын курдук быйылгы Онтон холобур доҕоттору мин уосуйан дьоннор эллэринэн туох били дакаастыаххын наада диэн хайыыллар бары. Но миэхэ оннук буолбатах. Тоҕо мин тугу дакаас мин былырыын уже дакаастаатаҕым дии. Онно мин билигин уже бэйэм бэйэм баҕалаах буоллаҕым, бэйэм баҕабынан кэлэн кыттабын буолуо дакаастааһын диэн буолбатах бу. Но эрээри иһин биир дакаастыахха наада буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэм баҕалаахпын билигин даҕаны өссө да элбэхтик кыттыам. Ол иһин дьарыктаахпын. Мин айылҕабар чугаспын, бэйэбэр увереннайбын онтон. Кэлин кисэбин бу. Рекорд ситэргэ санаа бар да? Егор Филиппов, пока-то Егор Филиппов бар. Николай Дьяконов. Чэйин оннукка хайаабаппын. А так хастара кайыахпын наада диэн иһин бир бар, но оннук рекорду иһин бир. Экэрэтиэхпин баҕарбаппын баҕар. Хаста кайдаххына хэп болар Алексей Варскай? Это мен санаабар, холобур, кырата, мен санаабар кырата иккитэ кайыахха наада дии саныыбын. Тоҕо Киэн уже икки буолла, икки төгүллээх диэн уже атын буоллаҕа дии. Ону мин бэйэм баҕанаам түөттэ кыайыахпын баҕарабын дыгыны. Түөттэ эбэтэр үстэ дьэ. Уонна кыайа уонна кыайа дьаммын бараалыхпын баҕарабын. На пике. На пике. Тугу иитиэхпин баҕарабын сөп былырыын Дыгыммытын кыайдыбыт. Былырыын былаана харчыларын 1 миллион хакко уу харчынан биэрбиттэрэ. Анна ол миллионнан ол миллиону Алексей Уваровскай төһө хас күн миллионер буолар Төһөнөн бараабыккыный? Биир күн. Тон хин биир Онто дьоммор биэрбитим. Оннук айылаах туох буотаҕа бит санаатым биир миллионы. Элбэх суума буолбатах Тан ыннык тиһанныыр этим просто. Тобу гонорара иһин биир сыл аайы улаатан иһэрдэ. Инник инник тэтимнээх баран иһэрэ буолла дии саныыбын. То мин бэйэм оннук баҕалаах баҕаналаахпын. Кэнникэй бу дыгын оонньуулара кыйбыт уол олох олоҕун оҥостор гына. Чоҕону онтон дыгыммыт очо уремена өссө таххыа этэ буолла. Оннотон Дыгын аньытыттан хаамай сөбүлээбэт көрүҥүн ханныгый? Саамай сөбүлээбэт көрүҥүм сүүрүү. Сүүрүү айка-айка. Бу хүүрээри туруҥҥун олох хүүрэҕин жестко хайыыр. То любой уолганник буолу яандыгын. Дыгын кыттары хүүрээри турдаххына быдан ыарахан. Онтон уже хүүрэ артаххына туох буолла? То уже оҥоро ааҕан бу. Психология барыта. Тон хорох көрдөхпүнэ уолаттар чэпчэки баадык аһарынар курдуктар хорохтор. Тон үчүгэй бу дыхалкалар объемнара. Миэхэ төрөкүй оннук уруккуттан олох иһин бүттүм да хотуолааһыннаах ин диэбит курдук. Ол иһин бэбэр ыарахан оҕус. Аны сүүрү сүүрүн оһох эрээри биир көрөн киллэри ханаата ханна киллэри дигини. Аа, дьэ, инниги токуйдаабатахпын дьэ. Арыча сүүрү оһох булунна. Ханна киллэриэм этэй дьэ. Бэчисте бэйэн ханааны, барылары бассар ему баккара бэйэҕэр. Хүрүү оннугар холобур тугу киллэриэм этэ? Хүрүү же, ха? Канан баран 100 метровка. Прямой биир түһүнү. Скорость. 12 болан бара. 12 болан бара. Блогерство өттүтэ төһөн сайыннаны? Отон дьигинэ чэһинэ блогерство өттүн эмиэ көрөбүн. Но пока эрдэ яныыбын. Арый Оннук айылаах хайыахпын баҕарбаппын билигин. Олох блогер барытын Ата хайдаҕай блогерство я кэпсээрий. Эйгиит. Эйик көрөбүн дьоҕолуура. Эйги эннигин хатаан пока барбат миэхэ. Ону кэмэ кэлиэ диһаныыбын эмиэ. Мин эйиэх олор блогер быһыынан спокойно көрөбүн. То мин хотуох хайыахпын хөп, это хайыахпын хөп буолан. Холобур, арый иһин бир бэйэбэр чугас эйгэни ылыахпын хөп буолаах холобур спорт өттүн, арый мотивационнай оҕус индия курдук. Онно туох диэн бассыа да. Бассаба. Чөккө, чөккө бас. Мин хайа улох биле подпискаларын көрүн, онна жарыктар, жарыктана барахатангын эбэһэ тата биле хүрәҕдьир быты киһи, онна Өлөксөй маннык тугун. Инстаграм аккаунтна киирээт онно мотивация быһытынан ылан барангыт. Чабардыбыт диэн муохтаахпа. Лехаҕа саамай товарыс быһыытынан таптыыр хаачыстыбаҥ ханныгый? Ыарахан кэмҥэ баар, короче, аттыгар. По-любому баар. Ол онно баҕас эрэнэбин, короче. Эппиэт. Эппиэт, аа. Онна биир саамай сөбүлээбэт хаачыстыбаҥ ханныгы боларый? Хаттуулар диэтигини буолга. Хойутуура дуу, хайыыра дуу? Элбэх була. Мантан дьиэтигэр барарбар 15 мүнүүтэ ээ ону таххан иһэн уже эрийэбин кэллим таҕыс диибин. Ону тиийэн уонча мүнүүтэ буолан биирдэ таххар. Илии кэтэһиннэрилди. Кэтэһиннэр. А так чэти интигэтин көннөрүөм этэ. Хойутаабыт по диэм этэ. Эдэр. Туох тяны имелдиибин? Эйигин да. Так, туох иһиннигэ соҕус дии. Сушист буолан да. Вот бу оннук гына хайыра. Бары бары. О, дикая диена. Мышная, а? Тугун лагана я трицепсом ду бицепсом. Понимаю. Бөрөкелебит да. Жere. А? Э, читту ижиттин жике ди. Мен буттум простой оза. Да. Буттум жике, да. А, эни ситтин каддар жике остук көстөрөйт. Буна. Шарик деп ашыгын кирет. Биле сымыт, сымыт ажытын көрө хына деп. Биле видеолар бар болса. Мынык я, чисто бутчыннан я. Бицепс, трицепс внимание уран аксы. Отон чисто тоққа машаға убайым оттурар. Мын күстәк боларын гына. Бах яғын тардар гына, короче. Тели күйе була. Барда оннук ба. Бу пушки на сколько процентов заряжены дияныгыны? Бана дия. Ага. Там бу тоқ бо. 111. Чөккө десиз. Кыстахын ду? Кыстахпын. Кыстахпын ден кистап. Хайда хаамды? Оны бартын кепсибин да. Аты? История любви. История любви. А, так испын. Та мин хаятаҕым дьэ барт мин көрбүтүм. Оннук же мин кинини булбутум. Онтон ситистэҕим дьэ. Миэнэ эбит диэммин. Мин киһим диэммин, араас билэммин олох тыгын барбытым. Холор Инстаграмҥа хоруйан хаалаабытым да өтөр хайдах. Ээ, оннук ботах. Та мин бастаан иһин бир дьиннээхтии көрдөҕүм дьэ. Ол кэнниттэн оттон алҕас булан ылан бараммын. Тан дьиҥинэ оннук элбэх буолла. Хадер кэпсиэхпин баҕарбат эбиппин. Билбэт киһиэхэ кыыһын туһунан хайда кэпсиэххин эбий? Аҕыйах тылынан. Кини саамай хайдах эрэ диэннэр. Элбэх ба барыта ба. Саамай-саамай ба барыта. Кини астыыр, главное. Главное. Ати буолла дьэ. Онтон. Барыта самый-самый бу. Быйылгы дыгынтан тугу кэтэһэҕиний? Быйылгы дыгынтан онтон тугу баҕарабын мин? Хыл аайы дыгын уурабын үрдээн иһэн баҕарабын онтон. Ол туһугар биһи бу дыгыҥҥа кыттар уолаттар бары кыһаллыахтаахпыт диэн саныыбын. Бары оттон дьону публиканы үөрдээн, үчүгэй киһилэри көрдөрүөхтээхпит. Оттон шоу жесткай туох буолуохтаах ажиотаж барыта баар буолуон наада дии саныыбын. Онон уолаттар бары заряженнай оҕустук кэлэллэрин баҕарабын. Онон оннук курдук чаҕылхай киһилэр буолуохтара. Быйыл сальто арабскай бар буолар дээн Бар буолуохтаах буо. Биир уже барыта тугунан көстөн иһэ кэмигэр. Кэдэһэбит эмискэ баһайтылыыр дэньэ булар. Тон блин уже кини өйдөөхтүк дьарыктана дьэрдэ. Уже атыннык уже билэллэр буолуо коллегын хада дьарыктана барын. Конечно, мин ол тугу да баһабаппын бу мин киниэхэ олордум. Ол бэр эрэнэбин бир. Быйыл эмиэ тардыахтаахпыт диэн эрэнэбин. Да бу хас даҕаны тугу көрдүм били туохтарга. Именно чуолаан бу сахам ногордон дьарыктан олортор кине барта барта товар уонна салҕааннаах буол. Бу туохха салҕаабыт кини? Бу туох те? Манан тестан хаабыта короче. Ну ладно. О, ами хаҥа кроссовкаланар болдум диэн. Былырыын. Ами хаҥа кроссовкаланар болдум диэн мин. Дьигинэ били бу атаххар олораалар кроссовкалар дьүшөй баһып. Барытыгар бассар дьэ. Онтон ийэбэр көрдөрбүтүм. Ону ийэм ылан баран урукку бу Z-таҥас туохтаах этим, кофталардаах этим. Онно футболка олору ылан кырыйан ылан баран маннык абырахтаан кэбиспитим чокко көстөр буола. Бу тутумнургуттан быһа барар да? Аа, маннык хайыттан. То сен блин ханнара кэбээйигэ кофтан хатара болу дьон икки төрт дьүллүбүттээх. Ол дойдубар бааллар аа, сыталлар. Оттон тугу баҕарабын мин? Дыгыҥҥа кыттар уолаттар бааллар иһин биир. Мечталаах уолаттар, кыракый уолаттар. Уҥуохтарынан да кыра уолаттар бааллар, ыйааһыннарынан даҕаны. Ону мин онтон да оллуон диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр любой уол киссиэн сөп. Билигин главное сөпкө дьарыктанан хайаан да киирэн киссиэхтэрэ диэн Кырабын дэммэккэ, тохтон да толлубакка. Мин эмиэ кырабын диэммин кыратык хайыр этим. Туох дииллэр этэй? Туох дииллэр? Комплекстыыр этим дииллэр да. Оннук этэ. Уроспунан кырабын, яамынан кырабын диэммин. Онон оннук толлуман, дьарыктанан иһин олох баҕалаах буоллаххына хаҥарыахтара баар ыйааҥҥынан кыраҕын, уроскунан кыраҕын диэн. Онно иһин толлубакка олох дьарыктанан иһиэххэ наада. Конца. Оннук. Алексей Уваровский туох боотуруй эн көрүгүнэн? Хайда баар ааттыаххын сөп, туох баар диэххин сөп? Бэдим мин көтө сылдьар киһи. Кынаттаах боотур дииннэ. Кынат боотур. Кынат боотур дииннэ. Ох, көтө сылдьар киһи барытыгар. Уонна бу Алексей Уваровскайга биһиги доҕотторбут Ус Экспо диэн тэрилтэ аатыттан Волга саха быһаҕын бэлэхтиэхтэн баара. Туо Дьаһары туһалаатын уоннатан Чуккайде. Оһойде. Маны көрдөрөх хайымылла. Это еще вады туһана хайы хеджар диэн. Махтал. Оһойде. Хэп уонна билигин эйигиттэн туох ыйытыхпын баарабыт. Блиц опрос курдук хэп. Леха, ыстаныы ду хапсаҕай да? Хапсаҕай. Наруто ду Саске да? Наруто. Тава? Тон мин буллаам дии. Эй! Ото Наруто туга туох буллаа. Мечтата жестко дии Хакаге буолабын диэн баран олох кыра даҕаттан тык тык тык. Мен эмиэ оннук курдук кыра дахпыттан дыгыны кыайыахпын наада. Билигин бу дыгын түргэтэр бар, сахамны көртөр бар уоттар, уонна ол иннинэ убайдарбытын эмиэ элиэх этиэххин сөп үс киһини. Та мин билиҥҥи уолаттар диэм дьэ, билиҥ кыттар уолаттара. На буолуон. Та мин топ-трилерым кимнээхтэр? Асен Ботуев, Слава Дьяконов. Бэҕэн эмиэ ылыаххын Да. Та мин бэйэбин ылбат инибин. Уонна Николай Обоев. Сөп. Эти уолаттар астымыттар ол истэ. Самый сөбүлээр истэр ырыан ханныгый холобур дьарыктана турар? Менем ырыа отах музыка маннык мелодия чээн аатын билбэппин ха Холобура ким типа Бетховен инне кутута. Типа ник ари классика оҕус. Уонна өссө биир этим да умсура ырыата. Ханныга мохсооллар. Хоох эдэр саас. Эдэр саас диэн аа. О, фу, фу. О, ваше жестко заряженный. Бесконечно тугу хиэххин хөбү. Вообще маннык аҕалын биэдэринэн куулунан олох бартын хаайабын диэн. Банан. Банан да. Банан. Белок. П-п-п-п. Хайым это. Русская хайабын так чехine. Маннык икки тугу хайан кэбэһээччи мороҕор. Оччоҕуна кэбээйи хабата ду банан ду? Кэбээйи хабата уллаайа. Тоқта тэҥнэспэт. Тохтон куттанааны? Кутуйахтан. Чийлэ это кутуйахтан это детский травма арый. Кыратык тохтаахпын. Фобия. Олох көрдүм на олох куһаам это хиргенемин. Куһаам болабын. Таттарабын кыратык. Аа, олох хим биир. Кутуйахта. Ана та дыгын уоттарын истиилэригэр кутуйахтар уоттар. Спортивный режимҥин төһө часто хайыны адьатаҕаны? Быйыл мөлтөҕүс. Быйыл адьаттым аҕай. Да. Аанай режим хаддера хороҕор уһуктан кэлэбин иинчэ утуйуум арый ырахан оҕус. Маннык тениите хумаарам саамай туһалаах сүбэ күрэхтэһиигэ киирэн истэххинэ туох диэбиттэрэ? Табаарым эппитэ. Мааман көрөр диэбит. Үчүгдүк киирис мааман көрөр диэбитэ. Ити баар туота. Ону өйбөр хаалаабыт. Маамам көрөр да хотторохун баҕабат эппин диэммин. Кыайбытын? Кыайан. Туһалаах. Оттон хаамай туһата суох үбэ киирэн истэххэ туох диэн буолааччы? Элбэх буолла туһата суох дигитэ. Тася баха банда чуола барахатаабаккара. Дыгыҥҥа кыайбыккын 2 миллион ыллын онно ол хаччына хайдах барыгыный? Оо, ник хатан эппиттээбэт эппин дьэ. Тон Дьаһак бана. Чэйна чэйна туһалаахха барыа диэммин. Этиэм этэ. Аха, хорошо. Онна бэйэҕин үс тылынан хайдах киһи диэххин сөбүй? Хойутуохпун сөп. Хойутаабыппын сөп диэки. Иккиһи ол да. Ото чэйна алҕас хойутаан хаалааччым. Элбэхтэ хойутаабытым. Наар барыта хойутаа. Оннуттан эппиэтинэстээх оҕуспун диэн бэйэбин билэбин. Онуттан уверенныйбын. Сөп. Онно принцип по жизни туох девизтааххыный? Мин сыалларым, мин былааннарым, кыайыыга дьулуурум миигин кынаттыыр диэн. Аш маннык кыратык Барда да? Үчүгэй. Но биир өрүттүөр барда. Ну, Икки тур. Кини ураты бааги. Токкой эми ураты. Обычно киһи токкуйдаабак, короче. Холобура? Тугу эрэ дэбин били мин тохту били киһи сиэринэн не хайыама. Бүтэр эдии. Мин бутахпын тоҕо барварын үтүктүөхтаахпын хайыахтаахпын эми атын киһибин диин. Собственно, онно бэйэтэ дыгыҥа биэриитэ эмиэ атын батта. Дыгыны ынырыктык уларытта дии. Билин бара хаһыта сылдьар буолбуттар да. Эдэн гындаха. Тон тоннук курдук буолбут. Элбэх киһи уонна ити Леханы фанаттаата дьаһаныыбын. Ити быырыҥҥы дыгын гынна. Бара хаһыта сылдьар буолбут. Бэйэм да хаһыта сылдьар буолбут. Алексей Уваровскай үрдээх эргэх, киһи хараҕа бараҕаллар уолугу. Ыстанарыгар барыта туспа хамсаныылаах бэйэтэ сүүрбэ биир ыраастаах уол. Буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, убайдарыгар утарсыыны оҥорор буолуохтаах.